Agua hamba epona cuara potenilla supacoime. Paz y bien. Este viernes 6 de diciembre. En 1927 nació en Asunción el cantante y compositor Nicolás Pérez González. Fue premiado por sus obras Juegos Florales Marianos de Asunción en 1954. El concurso musical para el Carnaval Asunceno en 1955 y en 1976 por su obra Tarumá, seleccionada por el Instituto Francesco Canetti de Vicenza, Italia. Actuó en todos los continentes, fue actor de doblaje en varios films. Como declamador estrenó la cantata Llanto por Ignacio Sánchez Mejía, de Mauricio Ohana, sobre poesía de García Lorca. Regresó al Paraguay en 1989 tras la caída del dictador. Dio charlas y conferencias sobre temas de su especialidad. Falleció en 1991. Ese mismo año se fundó el Círculo Paraguayo de Música Contemporánea Nicolás Pérez González. Este 6 de diciembre en la Argentina es Día del Gaucho. Recordemos que desde el siglo XVII hasta mediados del siglo XIX se hablaba del gaucho en Uruguay, Paraguay, sur de Brasil, zona austral de Chile y sur de Bolivia. Al gaucho se lo identifica como jinete de la ganadería. En la Argentina, además de recordarse el Día del Gaucho, es el Día Nacional del Productor de Radio y Televisión. En Canadá es Día del Recuerdo y Acción contra la Violencia hacia la Mujer. En Ecuador, Fundación de Quito en 1534. En España, Día de la Constitución. Es una jornada festiva nacional en España. Recordemos que el dictador Franco muere en 1975 y la nueva Constitución se aprueba en el 78. En Perú es Día de la Policía y en Uruguay del Psicólogo. La festividad es de San Nicolás. Y la frase es de Gaspar Melchor de Jovellanos. Fue un escritor español. Él dijo: solo le falta tiempo a quien no sabe aprovecharlo. Efeméride 6 de diciembre pehuapu aguapu hamba eponame con paz y bien. Argüello dueñe M. Esa pura bandera pucuerere, no emande verón asaita.